Эриенти дека телефон тыгынан нугар кыйы ырылары дорайлар. Сага көддөрө эттендер компанията кыйы рингтона диен акцияны сагалата. Олок доктору сотовый телефондаргар мелодия оннугар сери кеминеги ырылары колбурга ыңырабыт. Акция кыйы күнүгердери барыга бүгүн бастакы эстафетаны компаниябыт генеральный директора республика инновацияты министригер уанна атын регионнар сырдатар компанияларгар тухайда. Бу акция бүтүн Россия үрдүнөн тарганыктак. Сага национальная кодировочная компания Российской Федерации Урдунен Дебюль Уонна Албана Цилыгар. Сага республика Тыгар Едо Идуга Бернилях Болу Сылыгар Уонна Кыйы Сеттон Бесылнан Кыйы Рингтона Ден Акция Сагалыр. Ол күрді қаз бирді Сага республикатын олықтағыр бұл әлір бит ұллавыт кыйы ұрылара тұруқтырын бағаравыт. Ол күрді бастықы үңгіріні бірағабын Менің қаласы ұлығын бағылығар Николай Прокопевич Старостинға, Юха білі ұлығын үйрағыры управлениятын салаяшытығар Спирдон Барбуевка, онына сақа страдатығар Чағылхай сұлығығар Уля Сергучова күннеге бардығыт.